Ephesa saptuamte toh kisai in a, i Toupa Jesu Khrist in phatna thu tampi a gen a. Huaite gen kawm in a demna khat a nei a. Na itna masa uh na tawpsan uh ahi. Huaiziakin kisik un, chi in a, thu a pia, huai thu i en khawm a. Saptuam a nihna ahihleh Smyrna ahi a. A thumna Pergamos ahi a, a lina Thyatira ahi a. Tuni tak hun in a, hiai ah i saptuam nih en lehang uthuai ka sa a. Huai tuh a nihna pen taikan in a, a thumna leh a lina pen i en ding a. Pathian damna hon piak lamen in zing chiang in a, a nihna leh a ngana i chih in a gawm lehang i chi ahi. Hiai kon gawmna san ahihleh a bung, a chang, a tom, a sau thu hilou in a, a thu a luang khawm a ka theih ziak in a, tuni tak hun in saptuam a thumna leh a lina, huai tuh Pergamos saptuamte kiang a laikhak, chang 12 akipan in a i mu ding a. Chang 18 akipan in a Thyatira saptuamte kiang a laikhak i mu ding a. Hiai thute sut khawm, en khawm lehang uthuai i sa ahi. A masa in a i chih in a hih ding a, i Laisiangthou in a phen tak ka lamen a. Kilakna bung 2 chang 12na. Pergamum saptuamte kiang a laikhak a introduction leh Thyatira saptuamte kiang a laikhak chang 18na a introduction i vek in a sim khawm lehang maw. I chi hi. Chang 12na i pan ua. Huan, Pergamum a saptuamte angel kiangah hichibangin gelh in: Namsau hiamtak hiamtuah neiin hiai thilte a gen hi. Chang 18 ah. Huan, Thyatira a saptuamte angel kiangah hichibangin gelh in: Pathian Tapa, meikuang bang mit nei a, sumsan nawtet bang khe nei pan hiai thilte a gen hi. Toupan a thu i sim i tan chet a ding a hon vualzawlsak hen. Hiai saptuam nihte kiangah laithon a hong kikhak a. Huai laithon a hong kikhakna ah Jesu Khrist a hong kipulakna en le chun a, zana Ephesa saptuamte kianga huai Jesu Khrist a kipulak dan toh kimang hetlou. Zan in a amau lakah, maw le, amau lakah ka om ahi, amau lakah ka vak ahi, a chi a. Himahleh Pergamos saptuamte kiang a laikhakna ah leh Thyatira saptuamte kiang a laikhakna thu i et leh, a laikhaktu pa kha hichibang in a hong kigen a. Namsau, 12na, namsau hiamtak hiamtuah nei. Maw le, namsau hiamtak hiamtuah nei. Namsau kha i thei ding a. 18na i et leh, hichi in a, amah leh amah hong kipulak a, Pathian Tapa, meikuang bang mit nei. Maw, meikuang bang mit nei. Ahihleh tuni tak a sim khawm ding uh. Ahihkeileh laikhak kichi, a khaktu pa a hong kipulak dan leng lauhuai mahmah. Maw le, lauhuai mahmah, a diklou, a hoihlou om leh chu sat ding a kisa, gawt ding a kisa, huai meikuang i chih bang leng gawtna, etsakna ahi a. Huaiziakin, tuni tak i sin khawm ding pen, Jesu Khrist in a et chiangin, hiai saptuam enkhe dingin a hong pai a, a et chiangin, a diklouhna tampi mu ahi ding a. Huaiziakin a, hichibangin a hong kipulak a, kei hichibangin a ka hong pai ahi. Hichi, laikhaktu pa, hichibang ahi. Maw, chi in a, amah leh amah a hong kipulak ahi. Tuni'n a, eite laka Jesu Khrist hong pai hileh, maw, ei hiai saptuam, hiai mun a saptuam vei in a hong pai hita zenzen leh, ahihkeileh lai hon khak henla, huai lai a hon khakna, amah leh amah hichibang in hong kipulak leh toh, a lehkha sim, hiai laithon sim bang leng, lunglut huai ahi kawmkawm in, patauhhuai leh dipkuathuai mahmah di ana hi maw le. A diakin huai khelhna kibualte adingin chu ling zen a a laithon sim ngai, ahihkeileh ling zen a thu ngaihkhiak ngai ding. Bang khop in a Jesu Khrist kha gawt ding, sat ding, maw le, vaihawm ding a mansa in a a om ahi chih kha a chiang mahmah mai ahi. Ahihleh hiai a masa Pergamos saptuamte kiang a laikhak i en suk ding a. Hichibang a amah namsau, hiamtak, hiamtuah nei kei ka hi, chi a amah hong kigen khit in a, huchiin a chang 12na ah, 13na ah, hichiin a hon gen suk a. Na tenna leh Setan laltutphah omna leng ka thei. Maw le, ka thei. Mun dang ah Jesu Khrist in a leh Ephesa zan a i zil khitsa leh a dangte ah i et leh, Jesu Khrist in a ka thei a chih chiangin a, na thilhih ka thei, maw le, na nasep, na sep gimgah, na kalsuanna ka thei, chi in a, huai a theihna thei chiang ahihdan a hong kigen a. Himahleh hiai mun ah ka thei a chih pen kha a hong tuam vilvel ahi. Bang a a theih i chih leh, hiai ah, Pergamos i chi hiam, ahihkeileh Pergamum saptuamte thilhih leh nasep pen ka thei chi zezen lou in chin, a theih khat a om a, huai a theih chu bang hiam i chih leh 13na, na tenna leh Setan laltutphah omna leng ka thei. Maw, chi in a a hon gen. Setan tenna. Na tenna kha, huai Setan laltutphah omna ahi. Ahihleh bang i ta hiai a gen nop i chih leh, hiai ah Pergamum khopi kha i chin gen ni. Bang ziak a Jesu Khrist in a et chiang a Setan khopi, maw le, Setan tenna chi thei hiam i chih leh, hiai khopi in a milim biakna nasatak in a uang bawl in a, leh nidang a om ngeilou, huai Rom kumpi Kaisar biakna ding a temple ana lam khe masa pen Pergamum khopi ana hi ahi. Tua mai hilou in a, biakna tuamtuam, milim tuamtuam, tua bang in a, a temple hitaleh, a biakna munte hitaleh, hiai khopi kha muh theih ding tampi a om ahi. Huaiziak mah in a hiai mun ah i Toupa Jesu Khrist in a, hiai khopi a et chiangin Setan laltutphah omna, Setan tenna ahi chu. Ahihleh, hiai ah Pergamum saptuamte kiang ah hichiin a hon gen a. Ka theih chu hiai ahi. Nou hi Setan khopi a om na hi uh. Maw le. Setan khopi a na om uh ahi. Setan khopi a om chu Jesu Khrist nungzui muanhuai hih ding haksa mahmah khat hong suak chihna ahi ve. Maw le. Ken na tenna uh thei ka hi. A hoihlou lam hi zolou in a, a hoih lam a gen nuam in chin. Khovel na, khovel na, khosakna, nak theih lou thil ka hi. Himahleh, huchi kawmkal a nou na ginom dan uh chih thu kha hon gen suk dek hi ve aw. A ban i sim suk leh, ka min kiptakin na len den a, Setan tenna mun ah ka palai ginom Antipas thah a om lai in leng, na ginna na tawpsan tuan kei hi. Maw le, 13na a hon gen chu bang hiam chih leh, na tenna uh Setan khopi ahi a. Aw chih in a Pathian nasepna dodalna mun khopi ahi a. Christian kichite dodalna nasatak huaisetak a douna mun ahi. Himahleh, na dinkip dan uh, na ginom dan uh, huai ka min ziak a na pan teitei dan uh ka mu ahi, chi in a phatna thu a hon gen ahi. Etsakna khat a hon gen a hiai mun ah, a tak a thil tung leng hi, Antipas kichi, kua hiam chih chu i thei het kei a. Antipas huai saptuam, Pergamum saptuam a gingtu muanhuai khat, a ginna ziak a thah a om ahi ve. Thah in a om ahi a ginna ziakin. Bang ziak a thah a om i chih leh, huai khopi a mite'n a, hiai Juda Christian loute leh, hiai a bang a ginglou mite'n a, a campaign uh chu bang hiam i chih leh, huai gingtu Christian omte kiang ah, hiai Kaisar Pathian ahi chi un, chih khawng bang. Ahihkeileh milim na biak ding uh ahi chih bang. Ahihkeileh dawr na bawl theihna ding un a, nek na zon theihna ding un a, na na sep theihna ding un a, ahihkeileh hiai sum na muh theihna ding un a. Maw le, tulai context in gen leng chu, job card innkuan a na neih theihna ding un a, hiai Pathian na biak phot ding uh ahi. Maw, ahihkeileh government a nasepna na neih ua leh, hiai Kaisar, hiai Rom te kumpipa toh Pathian ahi, chih na chih ding uh ahi, chih khong in a, nasatak in a, gingtute kha chou leh tua bang in a, vau lau in a om uh ahi. Tua bang a persecution thupi mahmah om lai in, hiai Antipas kha, chia a ding kip khat hong hih ziakin. Amah hi, Jesu Khrist a ginna ziakin thah in a om a. Huaiziakin hiai mun a, i Toupa Jesu Khrist in etsakna ding in a, a hon gen ahi. A gen chu bang, Setan tenna mun, Setan tenna khopi a, ka palai ginom Antipas thah a om lai in leng na ginna uh na tawpsan tuan kei uh ahi. Hiai pa thah a om in a, a ginna ziak thah a om in, mipite patau, mipite lungkia a om ding a mite'n a ngaihtuah lai un, hiaite kha a ginna uh hat semsem hi ve. Maw le. Ahihleh tuni tak a hiai a, sinlai hoih mahmah khat, i theih ding a hoih tuh. Dodalna persecution in a, a tangpi in a en le chun a maw. Dodalna hat zoh khop leh Pathian thu hat semsem mawk hi ve. I man sem diam a. Dodalna persecution hat semsem leh. Etsakna din i gam India Hindu bang hong hat semsem leh. Christian kichi bang hong hat semsem di lai zang in chin. Huai kha a nature dan khat hi ve. Huai kha Setan in leng theilou tel in chin. Maw, Setan in leng theilou tel in chin. Hiai mun a kha a tactic hon khek sawm hi ve Setan in a. Hiai a. Gingtu Christian kichite, cha dou di hilou hi ve. Chih kha ngaihtuahna hon nei maw. Etsakna din a kong lam a hong kipan pen kha, kong lam a hong kipat chiang a. Maw. Ana nangtu ding, gate a na pang di kha tamlou mahmah hi ziakin Setan bang leng, bang a pang zoulou khop in a om a, a vual lel ahi. Chang 14 a i et suk leh. 14 a en ni. Himahleh chi in kigen nawn maw le. Himahleh demna zek ka hon nei ahi. Phatna thu hon gen khit in a, huai Setan khopi a om in, ginom chi taktak a om uh. Maw, Jesu Khrist a ding a om uh. Ahihkeileh, huai Jesu Khrist min len kip, saptuamte'n a len kip ua, ginom takin a Jesu Khrist a nungzui uh ahi, chih kha i mu ahi. Himahleh, a hong kichi a chang 14-na, demna zek ka hon nei ahi. Hiai a demna nih, Jesu Khrist in a hon nei a. Huai demna nihte lak a khatna tuh bang hiam i chih leh, hiai a, mi khenkhat in a Balaam sinsakna a zui uh ahi. A nihna, chang 15-na ah, zan nitak a Ephesate buaina leng hi. Nikol pawlte sinsakna a zui saptuam ah, saptuam sungah a om a. Tua mai hilou in a saptuamte'n, maw le, saptuamte'n a, ahihkeileh saptuam in a, hiai kisinsaknate na en liam uh ahi, en liam chih tuh, ngaihsak lou i chi hiam a, ahihkeileh dan lou in a na om uh ahi, chih toh kisai in a mohsakna ahi. Ahihleh hiai a, Balaam sinsakna bang hita, maw, 14 a, huai lai a mi khenkhat Balaam sinsakna, mi khenkhat, ahi a. Huai chu Pergamum saptuam ah a vek pumpi hilou in a, mi khenkhat bangzah hiamte'n a Balaam sinsakna zui uh ahi. Huchiin a Balaam sinsakna zuite na ompih ziakin Israel suante ma kipukna koih ding leh milimte kianga kithoihna thilte ne ding leh kingaihna khelhna hih dingin aman tuh Balak a thuhilh hi. Balak i chih hi, Moabte kumpipa ahi a. Hiai a Balaam pen ahihleh, huai thukhun lui a Balaam pen hong kigen ahi a. Zawlnei tak lou maw. Zawlnei kibawl tawm ahi a. Hiai a Moab kumpi Balak in a Israelte a vualzoh ding deih lou in a, hiai zawlnei sam in Israelte hon hamsiatsak in chi in a ana guai a. Himahleh Pathian in a hiai Balaam lungtang ah thu koih in a na sem in a, a hoihlou himhim Israelte tungah gen khe lou in, hamsiat thu himhim gen khe lou in a, vualzawlna thu gen kha a hon gen khia. Huchi in a Balak leng a heh mahmah mai a. Ahihleh a tawp in a hiai Balaam in a huai kumpipa kiangah thil khat a hon gen a. A lampi dang kon hilh di, advice kon bawl di, a chi a. Israelte na zoh theihna ding khat om ahi. Hamsiat ding in a na hon sawl a, himahleh ka mu ka kam Pathian in, maw, tangtawn Pathian hon gaksak in a, hoihna thu ngen hon gen khe sak ahi. Himahleh thil khat na hih ding ka thei. Huai hih leh chi in a, zou ding na hi, chi in a, advice bawl in chin. Huai chu bang hiam i chih leh, hiai a Moab numeite, maw, Moab numeite na pi ding a, na la ding a, ahihkeileh amaute na zang ding a, hiai Israelte toh tua bang in a omkhawm sak leh chin, amau kha numei pasal thangkatna a hong buai di un chin, maw, huai Pathian thangpaihna hong hi ding ahi, chi a kha Balaam in thuhilh ta. Ahihleh kumpipan thu mu a kisa, tua bang in a hong om chiang un a, Israelte leng khelhna hong puk ua, maw leh, khelhna hong puk ua, numei a hong kibual ua. Huchi in a numei a hong kibual chiang un a, Pathian thangpaihna a tung ua, amaute tungah hong tung ahi. Numei a hong kibual ua, huchi in a milim pathiante a hong pia ua hi, maw leh. Tua bang a om chiang Pathian a thangpai a, huai mun ah, huai hun in, Pathian in mi 24,000 Israelte kha a that ahi. Ahihleh hiai a, Balaam sinsakna bang ei ta chih leh, midangte, maw leh, huai gingtute, Pathian nungzuite, khovel nopsakna kibual ding a thuhilh. Maw leh, numei pasal thangkatna a kibual ding a thuhilh leh lamla leh, huai ding a mite zol. Leh milim be ding a mite tosawn. Huai Balaam sinsakna ahi. Ahihleh hiai Pergamum saptuam a mi khenkhat in a, tua bang sinsaknate ngaikhia leh zui in a a om uh ahi. Huchi in a tua bang a om uh kha, hiai a saptuam pumpi in leng, huaite a thei a, huchi in a huchibang mite a saptuam sung a omsak uh ahi. Dal lou. Maw leh, a dal ding uh, a nawhkhiak ding uh. Hichibang ginna, hichibang sinsakna, Pathian thu toh kikal ahihmanin, hiai saptuam in a, hichibang kol theilou ding, kem theilou ding, chi in a, thununna hiam, excommunication i chi hiam a, bawl le uh tuh, a nasep ding uh sem kha ding, himahleh amaute'n tua bang in a, a hih kei uh ahi. Maw, huaiziakin Jesu Khrist in a, demna zek ka hon nei ahi, a khatna Balaam sinsakna zui khenkhat om. Chi maw. Huchi in a a nihna ah, 15na, huchibang mah in, Nikol pawlte sinsakna zui mi khenkhat mah na ompih ahi. Nikol pawl, zan tak i gen i thei lai di maw leh Nikol pawl. Saptuam sung mah pawl dang khat om nawn a. Nikol pawlte leh Balaam sinsakna kha kiton mahmah ahi, a kibang ahi chi leng leh i gen khial kei ding a. Huchi in a khat kon behlap ding a, Nikol pawlte sinsak tu. Hehpihna hun a om hi, maw leh. Hehpihna hun a om hi, Pathian in zah ngai thei hi, uh dandan om leh chih leh, Pathian in hon ngaidam ding ahi, maw leh. Zu dawn un, chi khong, ahihkeileh numei pasal kal a thangtatnate hih un. Huchi in a kisik unla Pathian kiang pai leh chu aman ngaidam di, chih dan deuh khong in a, mite thu zoh sawm in a, tua bang in a, hiai Nikol pawlte'n mite fuih in a, a sinsak uh ahi. Ahihleh Pergamum saptuam in a, hiai sinsakna nihte ana zintun uh. Maw leh, ana zintun uh. Amau, hiai sinsaknate a pom uh. Maw leh, amau leh sinsak uh, chih hi kei mahleh, ana zintun ahih ziak un, tuni'n a, hiai Pergamum saptuam tuh, khovel toh kilem. Maw leh, sinsakna diklou toh kilem ahihmanin, huai hi Pathian in a dal a, Jesu Khrist in a dal a, huaiziakin mohsakna hiai ahi, demna thu hiai hi ka hon nei. Tulai khovel i et chiangin a, hichibang khovel a a i om ta a. Hiai a Pergamum saptuam, huai a AD, bang a, first century hun a i saptuam ana hi a. Huai hun pek in a ana buai tou ta ua, tuni'n leng en lehang. Khovel a, maw le, khovel a saptuam tampi kha, hichibang buaina ana nei, ana tam mahmah hi. Etsakna ding in a, Western gam mah, etsakna in pe zual lehang. 2024, maw, nikum. May ni 1 in a, May ni 1, 2024 in a, UMC kichi, United Methodist Church kichi. Evangelical saptuam khat ahi. A local saptuam mai lou in chin ua United Methodist Church USA in kha. Hiai bang a LGBTQ i chihte khong. Ahihkeileh same sex couples i chihte khong. Saptuam in gawm thei ahi, kipom ahi, chih khong. Amau kha official a, a khawmpi ua, upa khawmpi a, maw le, makai khawmpi a kha. Ana namkip mawk uh chu. Huchiin a 2011 in a Presbyterian Church US in leng tua bang in a ana namkip uh ahi. Saptuam khat leng hilou in a, huai a convention khawmpi lian. Etsakna din AEBC saptuam bang hileh, hiai Phailian chauh hilou in a, upa vaihawm, bang a, kum sim khawmpi, upa vaihawmna mun a. Maw le, upate'n a, hiai i namkip ding uh ahi, chi le uh chu. Huai bang in a, tuni'n a saptuam tamtak in a, nikum sek, maw, khong in a, ahihkeileh kum bangzah paita khong in. Hiai a Balaam sinsaknate, ahihkeileh Nikol pawlte sinsakna, dante toh kituak in a, amaute leng saptuam in a, pom thei hi, saptuam in a, chi in a, tua bang in a, khovel toh kilem sawm in a, midangte a khasiat ding bang lau uh, maw le, hiai thudik pen kha nawlkhin un, midangte a lungkimna ding uh, saptuam a mite hong kikhop theihna ding bang un a, huchiin amau leng a compromise uh ahi. Chang 16na, huaiziakin kisik in, huchilou in zaw na kiangah ka hong pai pah dia, amau ka kam a namsau in ka dou ding hi. Maw. Kisik in, na kisik ding ahi. Maw le, huchilou in zaw ka hong pai pah ding a, ka hong pai ding a, ka gawt ding ahi. Maw le, ka kam a namsau in ka dou ding ahi chi. Jesu'n kha, i hou mahmah ahihmanin, ka namsau a dou ding ka hi. Maw le, ka namsau a dou ding ka hi. Huaite gawt ding ka hi. Maw, sinsakna diklou zui saptuam chu gawt ding ka hi. Mimal mal gawt ding ka hi, a chi a. Tuni'n a, i saptuam en ding a, a khatna. A nihna, mimal i en ding ahi. Sinsakna diklou. Ahihkeileh khovel toh i kilempih tampi om mai te, i tawndan khong bang a le. Maw le. Poisa mai chu i tawndan ahi ve le. Etsakna din a, zu dawn bang gen zual ta leng. Khenkhat in a Timothy in leng, maw, tua bang haksatna a tuah in a, bang a, Timothy a kigen i chih leh, neu kha kha, na damna din a neu kha kha na dawn thei di chi. Huai bang etsakna din a, la in, maw, zu bang dawn theih a ngaihtuah in, neu kha kha i damna ding ahihleh, i hatna ding ahihleh, huai damdawi ka zat ahihleh, bang a poi chia. Huchiin a, bang a, a diklou bang leng diksak sawm teitei in a, maw le, khovel toh kituak in saptuam bang leng, ahihkeileh i biakkhawmna, i kalsuan khawmna, i chih khawm bang leng, a pilvan hoih tampi om deuh ka chi a. Tuni'n a ei tuailai lak bang leng chin gen zual leng, tuailai program hi toh kiton in a, i program saite a demhuai om hi ka chi pah kei a. Himahleh maban a, chang, paitou, paitou dingin hiai a, i upate, i nu leh pate, ei sang mah, khalam mahmah leng, ana thuklut zaw leh, ana chitak zaw, maw le, ana uluk mahmah te'n a, hon sihsan nung chiang un a, i biakin sung uh khong, maw le, bangchi'n i zang de aw. A ziak chu khatveivei i biakin sung zat dan bang leng, maw le. Huchiin a thutak chih pen hi zolou in a, a nuam thei pen ahi ding, tuailaite leng, ahihkeileh mi tampi mit hip ding a program bawl ding chih khong bang hita. A sia zaw ka chi pah zenzen kei a. Himahleh huai sang mah in Pathian pen, thudik pen mah buaipih in a, tua bang kalsuan lehang chu Toupa deihdan hi kha zaw maithei ahi. Huchilou a, a nuam huahua, hi huahua a pai tou in, a tawp chiang a, a tak leng omlou khong a leng om khak thei ahi. Tua bang in a, i theihlouh kal a, hiai a Pergamum saptuamte bang a en leng, maw leh, i biakna, ahihkeileh Pathian thu leh khovelte chia mekmat khawm a, kilemsak tou a. Poisa mah hiai, khelhna zen ei sa mah maw, i chih tou kal a kha, a lek lua hih khak thei hi. Maw, 17na, saptuamte kiang a Kha thugen bil nei peuh un za hen. Maw leh, a chi a, a vualzoupa kiang a manna selguk ka pe ding ahi. Huchibang sinsakna diklou, maw leh, khovel in a hiai hi in, hiai hi in a se sam a, chih khong a hon gen chiang ua, ahihkeileh, i paidan, i khotang toh kisai politics i ta leh, a poisa mah, chih mite'n a hon gen pen uh, Laisiangthou toh kituak, a hiai bang ahi, chi a, i dinpih ngam chiang in a tuni'n a vualzoupa hi ding hi. Huchibang mite kiang a manna selguk ka pe ding a chi a. Manna selguk ka pe ding. Huan suangpek ka pe dia, huai suang tung a min thak a chi a. A neipa lou ngal kuaman a theihlouh a kigelh a chi. Huai chu Jesu Khrist in thei tuna bangchibang a dou chih kei leng ka thei kei a. En en lehang leh, min thak hon pe ding chin. Jesu Khrist in thei. Huai chiang kithei di. A vualzoute kiang a Jesu Khrist in a chiam ana hi. Huai tuh tunung chiang a, amah toh i om khawm chiang a, tua bang min thak hon pe ding hileh kilawm bang. Ahihkeileh, a kiselguk manna. Thukhun lui a manna a om a. Huai manna bangbang leng hi maithei hi, i thei kei hi. Himahleh hiai a gen nop tak tuh, tuni'n a tangtawn in Pathian toh. Huai a vualzoupa, a vualzounu toh, tangtawn in Pathian toh om khawm in a, a tai ding a. Maw leh, nek ding a pe ding a. Huchiin a min thak. Khelhna himhim om nawnlou. Sapum thak, min thak, a hon pe ding ahi. Hiai a Pergamum saptuam bang in a Thyatira saptuam leng. Saptuam bukim lou ana hi nawn a. Hiai a, i sau sim mahleh, hiai a tom lam in a, a point in a hichi'n a en lehang ka chi a. Chang 18na i sim khin ta a. 19na a, na thilhihte leh, na itna leh, na ginna leh, na nasepna leh, na thuakzohna ka thei hi. Maw, hiai mun a tuh phatna thu a hong kigen suk a. A ban i sim leh a masapen sangin na thilhih na nungte a tamzaw hi. Huai tuh, hiai a Thyatira saptuamte tuh khalam a thuk deuhdeuh, maw leh, lim deuhdeuh, nuamsa deuhdeuh, khang deuhdeuh hi bang in a, a hon ngaihtuah sak a. Huai phatna thu ahi. Jesu'n a nasep hoihte kha mangngilh lou ahihdan hiai mun a leng a chiang a. Himahleh chang 20na i et leh himahleh hong kichi nawn in chin. Maw leh. Himahleh hong kichi nawn a, hiai thu ah demna ka hon nei hi. Demna khat. Hiai Thyatira saptuamte Jesu'n a nei ahi. Demna khat. Huai demna khat chu bang hiam i chih leh, hichi'n a gen a, huai numei Jezebel zawlnei kichi nu khawk na sak louh ziakin. Maw leh. Huai numei Jezebel zawlnei kichi nu khawk na sak louh ziakin a chi a. Hiai a Jezebel chi'n a hong kigen a. Thukhun lui mah a Jezebel dungsun hi dingin a hon ngaihtuah sak a, huai Jezebel kichi. Leh a min tak. Hiai saptuam a, Thyatira saptuam a Jezebel kichi om chu hilou ahi. Maw, tua bang i ngaihtuah dia. Jezebel kichi, huai saptuam a om hilou in a. Hiai a, kisinsakna diklou khat a om a. Huai kisinsakna diklou, a pu pen, a hilhtu, ahihkeileh a gentu, ahihkeileh huai pawlte, a lompina leh a sinsakna diklou pen tuh, huai a Jezebel sinsakna diklou chiam amah dungsun a, amah omdan toh kibang ahi, chi bang a tehkakna in a Jezebel a hon zang ahi. Ahihleh i chih in a i en ding a, hiai Jezebel in a bangchibang thil hih hiam i chih leh, i chih in a a ban ah, aman ka sikhate kingaihna khelhna hih ding leh milimte kiang a kithoihna thilte ne ding a khem in a hilh hi. Maw le. A tomkim in i chih in kon gen dia. Jezebel thilhih kha. Jezebel kha Israel kumpi Ahab zi ahi a. Hiai Elijah te hun lai kha i theih ka gingta a. Elijah te hun lai in kha nasatak in a Baal pathian leh, maw le, huai Elijah kha nasatak a kha hong kisel uh i chi hiam a, hong kikang uh, maw le, hong kidou uh. Huai hun lai a om ahi a Jezebel kha. Aman a thilhih chu bang hiam i chih leh, hiai Baal biakna toh kisai promote di. Hiai Israel kichite, hiai Baal pathian leng a biak ding uh, huai a Yahweh pathian leng a biak ua, himahleh hiaite'n a Baal pathian leng a biak di uh chi in a, hiai nasatak in a, tua bang in a pan a la ahi. Huai hun lai in a i chih in, kam khat thukhun lui ka hon behlap zual dia. A poimoh khat. Hiai Yahwehism kichi. Pathian hing biakna. Hiai Bible Pathian hing, Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isaac Pathian biakna kha Israel a ana bei dek tak ei chu. Ana bei dek geigei. Mangthang dektak in a om ahi. Hiaite hun lai i chi ding a. A ma deuh khong leh hiaite hun lai in a, hiai Jezebel hun lai khong in a bei dek geigei. Hiai sakhua, Pathian hing biakna, Pathian hing gintakna pen bei dek geigei in a om a. Huai a bei louhna ding a Pathian in kha Elijah kichi kha, koi a hong kipan hiam chih leng theilou. Huai a Kumpipate i sim leh bung 17na, thak khat in a Elijah hong kilak hi vo. Huai Elijah hong kilak chiang in a, maw le, nasatak a Baal pathian leh hiai a Pathian hing a hong kidouna i chi ding a, tua bang a a om chiang in Elijah nasatak in vualzohna a mu in a tang ahi. Maw le, huai a kipat in a hiai Bible Pathian, Pathian hing, Abraham Pathian, Isaac, Jacob Pathian pen kha hong ki revive nawn hi chu. Ahihleh hiai a tua kilakna Thyatira saptuam ahi. Tua bang huai hun toh kibang in a, hiai Jezebel panlak bang in a, huai saptuam sung ah huchibang chi om in a, huai a mite'n a Pathian hing bia om lai un, hiai chauh hun lou ahi, hiai Baal pathian leng na be ding ua, Kaisar kichi pathian leng na be ding ua, huchiin a dang pathian te leh Diana pathian leng na be ding ua, Zeus, ZEUS, Zeus pathian leng na be ding ua, chi'n a pathian tuamtuam teng, huai teng leh biak ding ahi, chi'n a tua bang kisinsakna nasatak in a om ahi. Huaiziakin hiai mun ah i Toupa Jesu Khrist in a huai ah demna ka hon nei ahi. Hiai sinsakna in saptuam kha sunin ahih ziakin huai ah ka hon dem ahi, a chi a. 21na, huchiin amah a kisikna dingin hun ka pia hi, huan a mi ngaihna khelhna ah a kisik tuan kei hi. Jesu'n a gen chu bang hiam i chih leh, a kisikna ding ka pia, himahleh kisik tuan kei chi maw. Kua i chih leh, Jezebel chih hilou in a, huchibang mite a kisikna hun ding ka pia, himahleh kisik nuam lou hi, a chi a. Chang 22na, ngaiin, amah damlou lupna ah ka pai ding a, a thilhihte a kisik tuan kei leh, amah angkawm teng leh gimthuakna thupi ah ka pai ding ahi, a chi. Kisik dingin a thu ka pia a, a kisik nuam kei a. Huchia a kisik nuam kei lai leh toh, damlouhna lupna ah ka pai ding ahi chi. Damlouhna lupna i chih tuh sihna toh kibang etsakna ahi a. Ahihkeileh gawtmun etsakna ahi, chi liang leng i gen khial kei ding ahi. Huchiin a, amah toh khial khawmte, huai sinsakna zui a saptuam hong kilawhsawn mi tengteng khat lel leng sit lou in a, maw leh, khat lel leng sit lou in a, gimthuakna thupi ah ka pai ding ahi chi. Huai chu hun haksa ka tuaksak ding a, amaute ka gawt ding ahi, chi in a hon gen a. Huchiin a 23na a gawtna ding khat a hon gen lai a, huan hih piin a tate ka that ding ahi, ka that dia. Saptuamte tengtengin lungsim kiheinate leh lungtang theipa kei ka hi chih a thei ding uh. Huchiin a ta tengteng leng that ding ka hi, hih piin a ka that ding ahi chi. Bang chi nei ta chih leh, huai Thyatira saptuam a, huai khelhna a puk a, hiai Jezebel thuzoh a om a, sinsakna dikloute zui a, ut leh dah hinkhua zang, numei pasal kal thangtatnate a buai a, tuabang hinkhua zangte leh Toupa deihlouh dan hinkhua zangte tungah vai ka hawm ding a. A tate a chih tuh huai sinsakna zui peuhmahte, a khalam tate, maw leh, a sinsakna zuite gen ahi a. Ka that ding ahi. Ka gawt ding ahi, ka that ding. Namsau, den a kigen maw, a bul lam a gen, namsau. Ahihkeileh meikuang bang mit nei Jesu Khrist in a gawt ding ahi, that ding ahi. Huchiin a, huai mun a saptuamte'n, Pathian kichi lauhuai ve. Pathian kichi lauhuai ve, maw, chi in a, i lungtang ngaihtuahna kikhekna in a, a hon nei thei ding uh ahi, a chi a. Ahihleh hiai a, hiai gawtna hong kigen kha i ngaihtuah leh, maw, tunung chia gawtna di hilou in chin. Huai hun sawtlou Pathian in a, Jesu Khrist in a laikhak in chin, thu pia in chin, kisik ding a ngen in chin, a kisik nuam kei ua leh chu, huai a kipat a gawt tou ngal ing chihna hileh kilawm maw leh. A lauhuai mahmah khat hi ahi. Tuni'n a, hiai saptuam nihte ah bang a i muh i chih leh, hichiin a a tawp lam i manoh leng uthuai sa. Hiai saptuam nihte ah, Pergamum saptuam, ahihkeileh Thyatira saptuam ah, a nih, hiai saptuam nihte gel in a thil tuah uh hi a kibang sim a. A masapen a sinsakna diklou nih, Balaam sinsakna diklou a zui ua. Huchiin a Nikol pawlte sinsakna diklou a zui ua. Hiai sinsakna dikloute chu den a a lom a i gen, milim biakna toh kisai a mite pi leh thangtatna chi tuamtuam, huai khovel a mite pi, huchibang sinsakna ahi. Huchiin a Pergamum saptuam in a, hiai Pergamum saptuam in a, huchibang mite a diklou hi chih nawl khin lou in a, a kilempih uh ahi. Tuabang a kilempihna tungtawn in Jesu Khrist in a na hihkhial uh ahi, demna thu ka hon nei ahi, a chi a. Tuni'n a khovel toh kilem in i om hia? Maw leh, khovel toh kilem in i om hia? Tuailaite, maw leh, i tuailai hun, i tuailai ni, khovel toh kilem in a i om hia? Maw leh, i siangthounate khong leh pai chu. Tulai khovel dan a ngaihtuah theih tampi om, maw leh. Etsakna dingin a nungak tangval kihel, i paidan a sia hilou chu. Inn khong hoihtak kihel. Himahleh tulai chu inn leh hi nawn zezen lou in chin, park bang leh tam ta, maw leh. Ahihkeileh hohtheihna leh tam ta. Ahihkeileh koi hiam restaurant, hotel chih khong leh tam ta. Nidang a huchibang ana om khollou chu i lak ah. Tulai bang leh hong tam ta. Gam changkang hita. Maw leh. I paidan hi tou ve leh chia. Om toutou a, en leng, lemsa suk a. Nungak tangval leh khatvei chu, koi hiam khat park ah i va kihel aw chi. Huai lam khong va kihel ding, koi hiam khat khong va kihel ding in. Utlou tantan tun theihna khovel ana hita. Maw leh. Nidang a chu, kibit zaw deuh. Maw leh. A dangte leh a hoihlou dan kingaihtuah. Tua chu a dangte leng a hoihlou hi leh kichi nawnlou in, a siatna om sam a chi in, huchia khat thuklut deuh, thuklut deuhdeuh in kiten ma nangawn a leng tampi i khelhna, i pukna ana om thei ta. Huaite khong bang leh i kilempih hong suak ding ahi. Maw leh, huchibang mite tungah Jesu Khrist in a, kei namsau hiamtak hiamtuah neipa ka hi, hon gawt ding ka hi, a chi. Thyatira saptuamte kiangah Jezebel, huai zawlnei kichi, huai sinsak lou zuite, Huchibang hinkhua zangte tungah leng gawtna ka pe ding, a tate, amah nungzuite, maw, ka sisak ding a. Huchiin a damlou lupna tungah ka pai ding ahi. Huai chu gawt ding ka hi. Meidil a pai ding ka hi. Maw, meidil a pai ding ka hi. Siatna haksatnate tuaksak ding ka hi, a chi a. Tuni'n i hinkhua ah kilempih, i hinkhua ah Toupa'n compromise lou ding a hon deih lai a, i compromise bangzah om ta leh. I khosak dan tampi hong hi di. I khosakna hong hi tou di. Hichiin zou suk leng point khat leh nih i thil tuahte gen in. Etsakna dingin i college kai lai khawng in, ahihkeileh Bible college tanpha bang leh, ken leng ka na tuah leh ka hih khat, etsakna dingin scholarship i chih khawng, government scheme kha hoih, a hoih thei a sia khat leng omlou. Himahleh huai tribal scholarship Bible college ah kou leng i apply ka bawl thei ua. Himahleh a khonung ka ngaihtuah chiang a, a diklou ahi chih ka ngaih, a tung a chu poisa lou. Etsakna dingin khenkhatte, nu leh pate, kam neite bang leh, kam neilou dan a gelh. Maw, cultivator hi toh, hi vek mai nu leh pate. Nasepna neite leh, nu leh pate chu nek tawm zong ngen hi mai uh. Huai toh kisai in kei innkuan ka pate chu nek tawm zong hi tham mah uh. Himahleh, a income leh gelh ngai hi chiangin, nek tawm zong hi mahleh income uh chu bangzah em pha sam ei chu. Himahleh, huaizah gelh leng, den che scholarship in government hon pe lou di chih dan deuh kisinsakna hiam leh om hi di chin, tawmchik income bang kigelh. Huai income, huaizah pen, kum khat a income taktak bang hita zenzen leh, ka innkuan un ka kipak deuh chih khong ka ngaihtuah chiangin. Maw, etsakna khat kon gen ahi. Tunai leh hi tou di. Huchibang school kaina, college kaina toh kisai bang leh, i paper a i thil hih tia, huchia, a poisa mah, hi suk mai hi, chih kha tampi om ding in chin. Himahleh Pathian in, huaite tungah ken vaihawm ding ka hi chi. Huaiziak a hiai Pergamum saptuam, Thyatira saptuam kichi pen, huai hun a a tak a saptuam om ahi tham a, himahleh tu hun leh, tunung chiang a, eite, gingtu Christian te a ding, message hi ding a, Pathian in hon piak ahi chih ngaihtuah in, i hinkhua ah, tuni'n kivil ding tampi om ahi. Tep theih muam theih a, i diktat hia? I nekzonna i diktat hia? Office kaina i diktat hia? Bukim khang tham in. Himahleh, bukim lou ka hi chi'n, bukim sawm tuan lou hileh chu, khelhna lianpi, maw leh. Bukim lou hi chih kitheih leh toh, bukimna lam manoh a, Pathian panpihna ngen a, i kalsuan ding Toupa'n a deih hi ahi, chih tuni'n phawk lehang uthuai sa hi. Tuni'n eite'n kilakna bukim i nei ta a. Maw, hiai laithon tuni i sinkhawmte bang leh, eite a ding a message hi ahi, chih i phawk lehang uthuai sa hi. A vualzoute kiang a Pathian in thuchiam a pe zel a. Pergamum saptuamte kiang a, a vualzou pa, vualzou nu kiang thuchiam a bawl a, den in i gen a. Hiai Thyatira saptuamte kiang a leng, a vualzou pa, a vualzou nu kiang a leng, Pathian in thuchiam a bawl ahi. Tuni'n tuabang thuchiam tang thei dingin i tuailai hinkhua, ahihkeileh Christian hinkhua kivil pha thak lehang uthuai sa. Maw leh. Toupa deihlouh dan peuhmah chu ken leng hoihlou ahi. I ka chih sawm ding ahi. Ka chih ding ahi. Laisiangthou toh kituak lou peuhmah, no, i ka chih ding ahi. Chih na pang lehang tuh, Pathian lungkim ding a, tuni'n ei a ding a leng, i tung a Pathian kipahna hong hi ding a, ei a ding a leng Toupa vualzawlna. Maw, vualzawlna i chih chiang a salam vualzawlna hi pah kei. Khalam vualzawlna tamsem i tanna hong hi ding ahi. Tuabang hi thei dingin, tuni'n ei saptuam nihte, Pergamum saptuam leh Thyatira saptuamte kipanin, a thakin, khovel toh kicompromise lou ding, i hinkhua sunin lou ding, corrupt sak lou dingin kisa ni. Toupa'n a thu i gente, i sinkhawmte, a thakin i tan chiat a dingin vualzawl sak hen. I vek in i ding tou ua.